Ты толлы сен бейнлей Балтын жиркелейд Сезіндір көкке өрмілейд Дем саған жақын бірақ мен дилейд Ақтадым сенің өзгесіне сенім артпадым Суық жүрегім баған ұстық Мұнда махаббатың ең алғаш күсі Дей шексіз бұл әлімде Тұмбай ол езуіне Сенің өздеріңе Сендей таппаймын бұл жерде Сәулемсің көңілі Тек соңына дейдем Құпияларыңды менен әрі тоқсам Бәрі-бір алды тауыр тоқсам Әлімің тоқсам бұл себебі алды тауыр тоқсам Вау! Менің балам джентльмен болып көрді. Адам болды балаңыз. Айдар, сен кіммен баратын болдың балға? Мен ба? Мен... мен әдейі қызсыз барам. Что, сол жерде бейт-бейт-бейт-бейт, таңғал үшін. Бұның қызы екен, бірақ дұрыс емес. Неге? Өйткені жігіт адам, нық қадам жасай білу керек. Сенше балың кіммен барасың? Диана мен ба? Диана мен? Иә. Күнде сөйлесіп жүрген сұлу ше? Мам. Жарайды. Өздерің сөйлесе беріңдер, иә? Мен сериалым басталып кетті. Брат, в смысле? Су туралы даже мамаң біле ма не? Жоқ. Брат, есе, бүгін мәселенің бәрін шешу керек болмайды. Қалай шешеміз енді? Айтсайшы, пастайын айтасың да, шешек-шешек дейсің да, бір былай істе, былай істе деп айтпайсың да. Енді мен білмеймін ғой, ойыма сенге кемеатыр, сенде өзің басың бар ғой, ойлансай сенде. Мен итак бүгін жұмыстарым көп, ана Алиан аңдығым керек, айтпайсы ана декоршынан, мүлде сенім жоқ. Осы сен не қыласын оларды, е? Жұмысың болмасын сенің, сен одан да суымен мәселең шешіп ал. Немесе, жанымен қалып. Айтпайсы ана бір цитата бар ойлау қалай? Кетші. Болды қойшы. Цитатаға өтірік жатып алғасын әйтеуір. ФК-дан оқыған цитаталар. Мен өзім шығарғам ол цитаты. Қойшы. Қызым, ақ па қара ма? Түсінбедім. Тездетіп таңдаш. Ақ? Болды. Ақ болса ақ. Не нәрсе ол? Мәшіненің түсі ғой. Блин, пап. Үндеме, қызым. Әкең сөзін берді, орындамай қоймайды. Сақшы шей нема дедіңіз саған? Ютубта камера қарандыр. Өтіш көрі. Қандай камера? Бітті давай, өпірші. Сұрағын дауысын бейтті сен. Бұрат саған күрігі ұмайтын жүр. Қойшы қайра. Раушанды көрің жоқсың ба? Раушанды көрің жоқтың, бірақ әлі кеген жоқ. Сен өзің дайынсың ба? Музика бәрін дайындап қойын, дайынсың ба дейм. Базар жоқ, бүгін Самат прощай дейсім о. Отвечай мен бар о, бүгін шыдай алмай, жылай мен кәдімді бар о. Көзіме өже жас келі атыр о. Сәлем. Сәлем, Ана. Бізде бір ғана вақыт болады ма? Сатол, қандай вақыт дейшеш. Есінен танайын түр қолынау деген. Білесің ғой, оттай береді. Просто мен бұлтырғыдай оқушыларды қинатпайын деп, бірақ вихат жасай салған дұрыс деп ойлайды. Е? Е, мейлін жақсы. Сосын Самат сөйлесекші. Жалай. Үйде. Прям кайф, да? Сен не балды, сен не балды. Болты мен осы сахнада бүгінен басып, бота мен білім көресім. Жан, кешірші мен. Не үшін? Мен күйге шығыды ойлап, чөтпісе өне испортсыла. Нен,
тілеп. Жанымда болудан басқа маған еш нәрсе керек жоқ. Хорошо. Кеттік онда сценарийға көшекші. Бәрі әдем болып кеткен, қойшын, Джеймс Бонд. Не болды? Бота бар ғой? Жоқ, бары бар ғой. Бірақ анам қызғаным. Әлиян ба? Әлия! Мен сені бүгін кешке бұндай әдем болып келді деп ойламадым. Рахмет. Көмек әжесің бе? Ну, бар. Қалай, дәмді ме? Иә. Жүр оданды кеттік, амындасып айтайық. Жүр. Бош. Алюш. Мен саған бірден айтқым келіп тұр. Айт. Вау! Алия. Құлпырып кетіпсің бар ма? Бүгін жүрмейсің. Рахмет. Мен қуаныштымын сен үшін бар ма? Рахмет. Әдемісің шынымен. Менің сүйікті әнім. Кеттік білейікші. Сен өзің білей бер, біз қазір барамыз. Жақсы, күтем. Жігіттер, осыған дейінгі бос әңгіме бәрін қояйық. Ал Аю, сен Әлия үшін алаңдама, мен оған ешқандай жамандық тілемеймін. Жоқ, ойламағанда негіз. Онда кел, татуласайық. Ай, жігіт. Кештерің жақсы өтсін онда? Удачи. Бір нәрсе жылайықшы. Қарлашып кеттім. Әлі, бағана ғаймымыз жалғастырек. Я, тұнап тұрмын. Әлі. Қызым боласың ба? Ойланам. Онда жауабыңды асыға күтем. Менің миссиям аяқталған сияқты. Енді өзіме қыз іздейін. Аю, онда маған көмектеш. Қалай көмектесем, су әлі келгенде жоқ қой. Не болды? Диана. Да. И сразу байқап қойдың ғой мені, Зияным менің. Абыл махаббаттың белгісі. Привет. Сәлем. Әдем болып кетіпсің. Рахмет. Ондай няшка, да, қараш? Бо, жігітің қайда? Ауырып қалды. Бүгін қасың бос қой, ә? Ну, тогда. Суы? Рахмет. Сұлу, мен ақмақ сені жоғалтып ала жаздадым. Братан, Адикош Альян сындырып алып бүгін. Лақтып кететін сияқты. Наконец-то музыка үшін кегімізді аламыз. Натуре. Не күліп жатсыңдар? Куканың приколдары ғой. Құлпырып кеттіңдер ғой сендер, мына залға ақысы. Братан, бір мүйт қолам сен? Ес, яна коктейлі құйып алып келсе, джентльмен емессің ба? Я, точно. Маған да ала салшы. Жарайды, маған да. Диан, мені фотоға түсірші? Я, кеттік. Кеттік. Сәлем, сұлу, қалайсың? Сәлем. Жақсы. Бүгін шынымен де әдем болып кетсің. Рахмет. Вау, күшті платочек. Мамам сыйлады. Мамаңа сәлем айт. Жарайды. Симамен татуластыңдар ма? Жоқ. Жоқ. Қуаныштымын.
Сендерді Диана екеуің күшті жарасып тұрсындар. Да, рахмет. Өте қуаныштымын. Надеюсь, біздің достығымызға қызғанышпен қарамайды. Достық? Мүмкін... Саған тарихтан бес қаншалықтың маңызды? Өте маңызды. Сұлу. Жан, сені бес минутқа қалдыруға болмайды екен ғой, сразу ботаниктермен тарихты талқылап кетесіңдер. Қалайсың, Губка? Анау сары қызың екеуін жарасады екенсіңдер, базар. Ладно, мен барып салтанмен билеп келем. Губ. Өзіңің қызында барсай, не болды сұлуға жамыз? Сымбат, ол сені сүймейді. Сен оған араласпа. Мен оны өзім шешем. Оны үйге дейін шығарып салатын сен емес. Ұқтың ба? Егер тағы бір рет оған жақындайтын болсаң, Саматқа сұлуды командаға не үшін алғаныңды айтып бер. Сен ол туралы айтып берсең, сұлу саған қайтадан оралмайды. Соны түсінесің ба? Губка, губка, губка. Ақымақ болма. Оны айтатын мен емес. Салта. Короче, тағы бір рет жақындайтын болса, таяқ жейсің, ұқтың ба? Ей, сетегім зәнсің. Сен қайда жоқ болып кеттің? Құйып жатырмын көптеп. Көптеп. Не болды, не деп сөйлесіңдер? А, жай сабақ туралы ғой. Ладно. Бота күтіп қалып жүрсіз. Е. Давай, қобалжымандар бәрі жақсы болады, ема? Қобалжитын несі бар? Бір ғана уақыт қой, е? Әрине, енді сен деген... Қайра. Енді үйреніп алған ғой енді бұл деген. Сен нерві жетпеш главны, ема? Сәл уақыттан кейін бәрі тарих бетінде қалатын болады. Давай, окей, сәттілік. Давай. Все, не волнуйся. Барлығы жақсы болады. Мы справимся. Давай, глубокий вдох и выдох. Молодец. Сонмен? Не сонмен. Жігітін қайда? Туфайу. Мен оны ойлап таптым. Сен жабысатыныңды білген соң ойдан құрай салдым. Шын айтқаныңа рахмет. О, қайда жоқып көттіңдер? А, сүйісіп келген ол. Ой, жында, кетші құмай. Сәйте, Боташ, әлден көрсетейміз саған? Давай. Че там, брат? Не істедім? Сен ба сұлуға тиіспе деп жатыр. Не істедім оны? Қалай не істедім? Бүгін түсімесең ертең кеш болады. Одан кейін қайттан бастан бастайсың. Давай, делай. Делай. Делай, жүрс, билікші, жүрс, кішіп, кет, кет, кет. Боташ, бізде билемедік бі? Жоқ, рахмет. Бізден басқа ешім қалмады ғой, давай. Жоқ, керек емес. Қорықпаш, еш жерге тиіспеймін. Дос ретінде. Плиз. Плиз. Жарайды. Оқушылар, күзгі бал құтты болсын. Иә, осы 90-ды керемет өткіздіңдер. Дегенмен алдымызда енді поэтому не расслабляемся. Бірақ тарих викторинасында жеңіске жеткендеріңді бүгін атап өтсеңдер болады. Сол үшін бұл күзгі балды мұғалімдерсіз өткіземіз деп шештік. Только байқаңдаршы, жарай ма? Рахмет, қалыш. Раунда саған. Рахмет. Мектепте қалуын сұрайын. Самат, бірақ мен онсыз да қалам деп шештім ғой.
Ендіше музыка. О, жүр білі қайтамызды? Мен медляк білімейм. Мен бәсет қашқай. Қарсы меспін, кет. Самат, сен қуасың ба, Сақина қайда? Мен де. Мен десінесе, Раушанда олу керек қол деген Сақина деген қол жүр. Бағана сөйлескен екен, күмәндан қолдым. Күмәнданған есі? Не айтып тұрсың сен? Жігіттер, жақсы мен кеттім онда. О. Жамбаларға қарап қоясың қоя, мен үйге асық бара жатырмын, қаршы? Ландығай. Махабатым үшін дәл қазір күреспесең, сен өзіңді егіде жеп өтетін боласың. Ләйліден айырылған мәжінің дейілма, тауайыз, өзіңді қолыңа жина. Махабатың үшін күрес, Самат тауай ой, бұл жинал. Раушан, мен бұл мектепке келгеніме екі ақ тоқсан болса да, осында талай қызықты сәттерді өткіздім. Оларды мәңгілік жадымда сақтаймын. Бірақ ең басты тапқан құндылығым ол сен. Білемін, соңғы кездері тентек болып саған не керек болғанын түсінген жоқпын. Бірақ маған керегімді таптым. Ол да сен. Раушан, мәңгілік жарым болшы. Самат, базар жоғы, құттықтайым. Махабаттарың баянды болсын. Сендердің құрметтеріңе DNA толы дұғал шапалақтары. Алдағы келе жатқан оқу жылдарыңыз сәтті әлі көңілді өтсін. Сіздермен бірге DNA тобы кеттік. Сонда бітті. Енді шөп өтсе, мектеп бітіріміз бірген. Иә, уақыт тез өтіп бара жатыр ғой. Неге күліп жатсың? Менің үйімде вечеринка есіме түсіп кетті. Неге? Сен мені шапалақ беріп едің ғой, есіңде ме? Енді ұрмай айтшарсың? Конечно, жоқ. Не туралы айтып жатсыңдар? Несіне бұның барлығы розыгрыш болатын басында? Басында ғана, тыңдамауын. Сауап саған! Е, урод, сен не істедің білем? Іштегі сезімдеріңіздің бәрі болса, оны жасыра алмай өздеріңіз. Шегендеріңізге білдірткендеріңіз жөн. Әрқашан махаббаттарыңыз көздеріңізден оқылсын. Сіздермен бірге болған DNA. Рахмет көп көп.
тыңдашы. Я біз балармен натуралды спорластық. Бірақ тек басында ғана. Мен саған ғашық болып қаламын деп ойлаған жоқ. Тыңдама аналар, тентектер ғой, айта береді әр нәрсе. Мен сені сүйемін. Мен жанымда қаласың ба жоқ, мені қашықтайсың ба енді өзің білесің. Таңда өзіңде. Сұлу, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Есет керек емес, Диана күтіп қалады. Есет? Тоқта, мен әлі ештең айтып бітпедім. Сұлу, Симбаны тасташы өтінем. Мен саған жақындама дедім ғой. Сөз түсінбейді екенсің. Симба, жібер оны. Көрдің ба, братан? Батындыра жақтысы батыр. Кетші сен. Әлі жетпейтін білесің ғой конкретін. Так, не өз отыр мұнда? Жігіттер қойсаңдаршы. Ұят емес па, Симба, Есет? Самат ағай, Сұлуды командаға алған себебім, маған Диана ұнайды. Сұлу маған көмектеседі деп келісті. Бірақ Диана, кешір, мен сені сүймеймін. Симба, мен сенен әлсіз болсам да, мен сенен қорықпай. Не істесең де маған бәрібір. Мен Сұлуды сүйем. Қатты сүйем. Бұның барлығын жасырып шаршадым ғой. Шаршадым. Кешіріңдер. Кешіріңдер. Қызым, сен бе? Пап. Не болды, қызым? Бәрі дұрыс па? Пе? Пап, сізге бір нәрсе айтуым керек. Айта бер, тыңдап тұрмын. Менің тарихтан бағам негізі әділсіз. Сосын, тарихтан викториналы қатысатын командаға қолықпен кірдім. Демек? Демек, машинаны не заслужила. Ештен етпейді, қызым. Ең бастысы, сабағыңды түзетіп алдың. Ойымда ма? Қайта саған рахмет. Өтірік айтпа, оды үйреніпсің. Үйретті. Жарайсың, қызым. Айналайын. Балам, саған келіп тұр. Мен ешкімді көргім келмейді.
Мені де ма? Субтитры сделал DimaTorzok.